Merci. Mesdames et messieurs, chers collègues, je voudrais d'abord remercier Evangelis Iocomédis et également le ministère de la Culture pour leur invitation à Athènes. Θα ήθελα πρώτα να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού για την πρόσκληση στην Αθήνα. Et à Thessalonique, bien sûr, pour la présentation à la fois du bilan, Και στη Θεσσαλονίκη για την παρουσίαση του απολογισμού. Mais aussi pour parler de ce projet du drame qui a touché le musée de la photographie de Salonique. Και επίσης για να μιλήσω για αυτό το σχέδιο, για το δράμα που άγγιξε το Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Donc mon nom est Xavier Canon, je dirige le musée de la photographie de la communauté française à Charleroi en Belgique depuis 14 ans. Με λένε Xavier Canon και είμαι ο διευθυντής του Μουσείου της Φωτογραφίας της Charleroi εδώ και 14 χρόνια. Vous savez qu'en Belgique, nous divisons tout en deux, voire parfois en trois. Il y a donc deux musées de la photographie en Belgique. Il y en a un au nord, flamand, à Anvers, et un au sud, francophone, à Charleroi. Ξέρετε ότι στο Βέλγιο χωρίζουμε τα πάντα σε δύο και έτσι έχουμε δύο μουσεία, ένα στο βορρά στην Ανβέρς και ένα στο νότο στη Charleroi. Alors le musée de la photographie de Charleroi a été créé il y a 25 ans. Il est donc un des premiers musées exclusivement dédiés à la photographie. Το Μουσείο της Φωτογραφίας δημιουργήθηκε πριν 25 χρόνια και είναι αποκλειστικά αφοσιωμένο στην φωτογραφία. Les missions que le ministère de la Culture de la communauté française a confiées au musée de la photographie se peuvent résumer en trois missions. Είναι τρεις οι αποστολές που έχει το Μουσείο που έχει αναλάβει από το Υπουργείο Πολιτισμού. Conserver, η διατήρηση, montrer, να δείξουμε η ανάδειξη et bien entendu étudier, mais aussi promouvoir la photographie. Και η μελέτη καθώς και η προώθηση της φωτογραφίας. Le musée de la photographie a connu deux étapes depuis 1987, qui est la date de son inauguration. Το Μουσείο γνώρισε δύο μεγάλα στάδια από την εποχή της δημιουργίας του το 1987. Έχει γνωρίσει δύο μεγάλα στάδια. Il y a eu la première étape d'installation dans le bâtiment que vous voyez, qui est un ancien Carmel, c'est-à-dire un ancien édifice religieux. Το πρώτο στάδιο ήταν της εγκατάστασης σε ένα Καρμέλ, είναι ένα παλιό θρησκευτικό μοναστήρι. Ευχαριστώ. Et la deuxième phase de l'histoire de ce musée, depuis mon arrivée, ça a été la construction d'une nouvelle aile, d'un nouveau bâtiment pour agrandir ce musée qui était trop petit. Και η δεύτερη φάση από τότε που ήρθα ήταν η δημιουργία μιας πτέρυγας για να μεγαλώσει το μουσείο. Alors c'est un musée qui actuellement, en termes de surface au sol, a 6000 mètres carrés. Σε αυτό το μουσείο έχει μια επιφάνεια 6.000 τετραγωνικών μέτρων. Ce qui en fait donc en termes de surface le plus grand musée de la photographie en Europe. Réputation, c'est pas à moi de le dire. Έτσι είναι το μεγαλύτερο μουσείο σε επιφάνεια στην Ευρώπη. Et c'est un musée qui emploie 35 personnes. Και αυτό το μουσείο χρησιμοποιεί 35 άτομα. Ναι, 35 άτομα εργάζονται. Alors, nous organisons à peu près 10 expositions par an, 10 expositions de photographie bien sûr, d'artistes belges, vivants, morts, jeunes, vieux, nationaux ou internationaux. Κάθε χρόνο κάνουμε εκθέσεις με καλλιτέχνες ξένοι και Βέλγοι, μεγάλοι και νέοι, μικροί και ζωντανοί. Il y a donc pour le visiteur qui vient voir le musée de la photographie, les expositions temporaires, les expositions permanentes, la collection, et ceci permet à un visiteur de voir à peu près en même temps plus d'1 millier de photographies, plus de 1000 photographies exposées au mur. Για τους επισκέπτες υπάρχουν εκθέσεις που είναι προσωρινές και μόνιμες
Και έτσι υπάρχουν πάνω από 1.000 αντικείμενα προς έκθεση στο μουσείο. Alors, Charleroi, c'est une ville industrielle, c'est une ville qui a connu une crise économique très très forte, et nous avons organisé le musée comme pas seulement un musée, un espace de vie. Il y a un restaurant, il y a un parc, et le parc est ouvert gratuitement à la population. Η Charleroi είναι μια βιομηχανική πόλη που γνώρισε μια μεγάλη οικονομική κρίση και έτσι το μουσείο συμπεριλαμβάνει διαφορετικούς χώρους, εστιατόριο, αυλή, πάρκο. Il y a aussi toute une série de services qui sont liés bien sûr à un musée, services éducatifs, vous avez vu des images de la bibliothèque, 15 000 livres, etc. Έχει διαφορετικές υπηρεσίες, πάνω από 15.000 βιβλία. Je voudrais maintenant parler de la collection, parce que c'est ce qui nous occupe et au fond qui nous rassemble ici. Τώρα θα ήθελα να σας μιλήσω για τη συλλογή, επειδή αυτό μας αφορά σήμερα. Le musée de la photographie possède une collection dans 3 réserves à l'intérieur du musée, qui est une collection de 3 millions de négatifs souples ou alors plaques de verre. Το μουσείο έχει μια συλλογή με 3 εκατομμύρια αρνητικά. Αυτά τα αρνητικά είναι ή ευέλικτα ή γυαλινά. 3 εκατομμύρια αρνητικά γυάλινες πλάκες και άλλο υλικό, ας τα αποκαλέσουμε γενικά φωτογραφικά αντικείμενα. Et nous avons également 85 000 photographies conservées au musée. Και επίσης 85.000 φωτογραφίες που διατηρούνται στο μουσείο. Et là, il y a quelque chose qui était important pour nous quand nous avons reconstruit le musée. Il y avait un petit laboratoire, je dis bien un petit laboratoire argentique dans le musée, parce que les négatifs que nous avons, nous devons parfois les utiliser, les imprimer, que ce soit pour nos expositions ou que ce soit pour des photographes ou que ce soit même par exemple pour des entreprises. Αυτό που είναι σημαντικό για μας είναι ότι έχουμε ένα μικρό εργαστήριο αναλογικό σε αυτό το μουσείο και το χρησιμοποιούμε για να εκτυπώσουμε φωτογραφίες και διαφορετικά έγγραφα. Alors quand on a discuté de la reconstruction, de l'agrandissement du musée, une des grandes questions avec les architectes, avec mon équipe, avec le ministère de la Culture, mais aussi avec les photographes, était est-ce que l'on va garder ce laboratoire? Et nous avons pris la décision non seulement de le garder, mais de l'agrandir et d'ajouter à la personne qui travaillait déjà dans le laboratoire une autre personne pour faire ce qu'on appelle de l'impression, c'est-à-dire ce qu'on appelle des tireuses. 2 personnes à temps plein. Ένα μεγάλο ερώτημα κατά τη διάρκεια αυτής της επανασυστάσης του μουσείου που συζητήσαμε με τους αρχιτέκτονες, με τους φωτογράφους, με τον Υπουργείο Πολιτισμού ήταν αν θα κρατούσαμε αυτό το εργαστήριο που είπαμε προηγούμενος και αποφασίσαμε όχι μόνο να το κρατήσουμε, να το μεγαλώσουμε, να γίνει μεγαλύτερο. De l'agrandir. Oui, de l'agrandir et de mettre 2 personnes supplémentaires και να προσθέσουμε και 2 uniquement dédiées à la photographie. άτομα επιπλέον που θα αφιερώσουν τη δουλειά τους αποκλειστικά στην εκτύπωση των φωτογραφιών. Alors, c'était bien sûr nécessaire pour notre collection, pour nos négatifs, mais il y avait aussi chez nous une réflexion de dire la photographie passait de l'argentique vers le numérique et il y avait un métier, une technique qui allait disparaître, une connaissance technique qui allait disparaître. Αυτό ήταν βέβαια αναγκαίο για όλα αυτά τα αρνητικά που θα εκτυπώναμε πάλι, αλλά επίσης επειδή θα περνούσαμε από το αναλογικό στο ψηφιακό.